Ia, vi ia le tua ni tai au toa, ma tai au ma tango fie. Ia, o le tai au foi ua saunia, ma tapinei nei le tua mo i tantou. Ua faitawina e foi lo soifua, e mesi foi so ma wola. Ia, u tantou au ia mai manuia le nei tai au. Fa o popo ina e foi o tantou waso faitawina. Ia, a o tantou ia i le nei a o langa le tu mau. Ala taitaina i tātou se talo. Ia ona tātou a matai lea i le nei tai au mātou whāteitele lana ta mā. A taia ngā ngapa ia i lau leo leonga ma lau puipuinga. Ia mātou momoe a lea tua sa ngā loa i mātou lau fio. Le li ia moli mawina i le nei tai au pei o le maua Israel o oia o lea tua o lea soifua. Nei a se yotua i le wha mau. Mātou whaftai ai, oe lo mātou atua, ia ona o lau taitainga, o lau puipuinga, o lau leoleonga, o lau whamalolonga. Pai e foi ona mātou whailoa i lunga o ngānu o pēu le ea mo lo wātunu. O uso matua whawhine le ali ia le aingo keriso, ona o lo velei mo lo mātango fia. Le mātou sauni, le mātou por kalami o le maluta e au whaale nganga. Nganga pa iae o se ngānuenga e whaifua pe au noa ma lo ngalue mai. Nganga pa iae lau whaaunga ia te i maua. Ai sili lau whaaunga i lo watunu o le whaalongo longo. Ia ua fionga le ali ie. Pe ia ala ua fionga tupuro mātou whaatuatua. I le tau longo mai o aua fionga e tapena ai o mātou tangata. Le atua o mātou moli mawina lau tuspa ia ma mea o tutupu le nei o langa. Tau mai a te mātou walata lata rotoia fio mai. Vere ngā ruenga whai lunga o ngā rungalu a pia wali e whangu. To e wha manatu e pe a te mātou o maisa o mātou atunu. O oe lava o le atua e mātou te manui ai le li e. Anga le leila au na ia mai ke le insingia ina le atua o kalame mai se foi ele. Ainga o ke viso le amafuta mai le nei tae au. Mātou maua fantasia o whamungianga na o Yesu. Amene. Amene. Ia so ala tu whaatalo whaiel pai mawulunga si o tātou atunu. Ia o mau foi le hama noa tātou te whaso ai nei tae au. Whamole mole so alo. Ia le tua. Taimi le ngalo. Ia shalom. Ia shama. Tarofa lava. Malo le leisa pula vinaka. Tarofa Samoa. Ia leo vai e fai ma foma tau mori. O le sunga le te nei. Nale na fai toa. Ia pole au onanga ala Emperor for Christ i tono Wellington nei pole la mua. Ma te fa feilo ia tuai i le nganga i tumu le fa alalo le leita e au Samoa. Ia mai se foi o le lasi o le tātou atunu o no pia i le tafa o le lalolangi ma te whawheiloa i mwhatalo whatu. La male o lava i tūlanga e pēne iai o malu Samoa. Wa manatu lava le taofi le te uru matalawina e se mātou whamatalanga. Wa mai a o nātou fuli o malu mau pa ia sau tuo. Tali tonu fo le manatu nei tau a toli o le masina le soifo maua me le soifo alau le lei. No wala whai mai sa mo i whanunga mnuia i le lofa ma le anga le lei o le tua tau muli i so se teimi i ate i tātou ma te whawhilo i whata lofa tuai le lau mua le nei tai ao i pa anga le nei polo kalama o e o whapea o na sila ma mai mo mai ia ma so sani mai fo i mwhamaro si au mai nei o unanga ma te whawhilo i atu i le suafo i Jesu Keriso na i o tātou mātua o e o whapeo na whaiwa o tāpua inga whatalo whatu nei o unanga i ate utou o le au mātua le suafo i Jesu o tātua i whaola whatalo whatu fo i le tua le tala le lei le au whai ngā renga pa ia le tua i le lātou ngā renga whai ma le lātou ngā renga teusi o whai a pei le aso ma le aso ia o le te talo ma tui pēr mo le panga ia ua ia au nanga whapene o vaiaso ma le amatanga o vaiaso ia ua whapea lava o na e manuia i whaiwa o le au whai ngā renga i mātou o lo whapea o na te ia i mga renga whai o le vaiaso ma le vaiaso e mai fo i le te mai se fo o le te itai o le nei au nanga sunga whapea ngai nga ia mai pureta ma le whaitua ia e mai se fo i o le au whai ngā renga ia o lo wha foi na mai le nei au nanga ulale
li ale atua whawhelo i atu le suafo Iesu Keriso lo tātou alii ma lo tātou whaona ele le ale atua Iesu uma le soifua ma le ona whelo i tu fo i au nanga o po la le nei au nanga and prayer for Christ i au Tilani whape fo i Brisbane wai le sunga i le whawhengainga i a tiu ia se pele ma le whaitua ia ana ia lava fo i o lua maua mai ai mena tu fo i tāwhi o longo mai tala ia o lo i lua i le atunu lo tātou atunu o Samoa fuafuanga whai fo i ainga ia whawheiloa i whaatalo whatu i lau sunga le whawhengainga ma le whaitua ia leo pui ova nea uma i le toi te liu mai fo i o leuto ia anga leile tua ma te mai to tau mai whanua tātou mōs whailo i whiwhia whawhelo i fo i a pui mono lale ia ai mes fo i whatuari tasi ia ma le unanga o lo whenga i nai tū o le tunu Australia i Brisbane o le Emperor for Christ ia hawhelo i atu so se wō i so se o maua mai le ne o unanga ia ma te whawheloa i ma whaatalo whatu iuso ma tua whapine mai se o mata maa mo matina ia o lo whapelava o na soani mai ma tātou au militino whatasi i leni au unanga ia e langona lava le malose le loto ulale i lato whamalosi au mai amen na lato comments mai ngona i pea le si mare ori te tono po whawhire atu nei uso nei to whawhine o ainga ia o e foi o mai moma sila mai sila pia po ia nei tangata e tau talata te tulau ia mai se po sunga le te tai ele ngalo tau whawhiro ia tu whawhtai i le whawhiro foi na loso o mai tutu mai lo tau au ia mai foi se venga ia maua pele ori ona i le tua le ngalo mai kalesio puna na wai tovine le tua le to pe foi ona ia ile kalesio le Assemblies of God Samon Assemblies of God i Petone au nanga sunga ia oka mayava ma fletua ia no fou ma io le kalesia io na au ma ese ia fa feilo i ma fatalo fatu i ma ua i le leita o le suapa ma balu o tatu i o Iesu mano pa tai la uto talo le fa ngalo i fo nei tatu matua malolo pensione malolo ia folti afele ia afele folti ia maletina ia ferila ia mate fa feilo ia tu le leita ia malo fa tai te talo aftai le lua faivolo foi pe le aso male aso mau ai lo mato malo si au na wale upo le tua ya le fa ngalo ina foi ya le au nanga ale mato foi e kalesia e fo na au na ile lalo le fa malu e pe ona tai na fo sunga ya tanielu male fo ya ai ver ya mato e kalesia le carpenter's house stocks value lale ma te whawhelo ia tu nei tau, wheo e maua mai ei, ma te whawhelo ia tu sua po Iesu le Nazareta, pa i o le kalesia i o na vai nese ese i ta mamatina, i o usong tō whawhine, le whangarino fōi le mamalolo malo, ia e lena matua, ia me se fōi whata maresa, ia me se fōi le au matua le kalesia, ia o le ma whawhelo ia tu le ngā whaaloalo, ia o na whapelea, ia e le whangaroina le sunga le teitei nei, ia whapea ma whawhelo ia tu le suafo i Iesu le nei te ao ta lofa lava i le sunga ale teitai o le nei au nanga ulale ma lota i fomanuia ma lota soi fomaua mari langi matapi le nei te ao tato e whelo ai poi i le manga whetau wola i soi fua langi le nei ta mai le atua ia o mawele le langi ma i ia le atua au le nei lava la sunga le nei te ao io le whamaungia le tala o whene ia tema. Ia. E mai ti mai le tua tane la le ia ma au le. Yes, amen. La fua soi pureta la. Alleluia. Ia Iesu. Ia. Ia le fa talo fa tu foi la sunga le ia so alo lava. Ma lor soi fua ma lo le langi mama. Ma o foi nei tai au ma tango. Ioi. Patalo fa foi nei tua fa fine. Ia o mafuta mai lunga o tatou au nanga. Ia tua fine fo ia ana tongia ia o le aso nei o la tua so sapati ia ka Samoa. Ia le anga o le moto fia o le foi no ia iso an. Oh, ia. Moni voleva. Ai tasiale pele. Ia na pele nei el pele na po. Alleluia. Ia ai le. Yo mane ni tai au lan. Tai mo le onga i tafuna. Yo
e pe ma sani ai le moto fia fiam. Ia le la. Ia le fa ta lo fa tu fo I tanto sponsors le nei tai au ma tango fie. Ia fa dai le to pito la au ole talo la ba si o por so ma fa pe ngai ngai a mai. Mal por tua ia Sara ia matua fa ia tu le tua. Ia e tu sa fo I mal to au nanga. Ia ia le amen. Ia le tua. Ia ma le ke nei tai au la. Le lo fole tua ma te mo so mai la. Ma nei lo fole tua fa te la valuta tu la per so tua. Io lo tatu wa ia tu se va venga la ta tatu wala mai le tai au le tai au. Atu te la ngona fia ia la fai fo sa ta le le siaso. Ia ala mai fo le ste ni o tang. Ala mai fo le siaso ta ata. Fa pena anga so fuanga. Le mo e tangi ono la pele e tangi wale lo fa mai Yesu e tangi fo ilele ono o miti nga u fa lo ngona ile tino oi so ia inga fa pena so wa o so fuanga tanga wa lo anga I peta to le matua e fa pena nga so fuanga ya ma te fa ma fa na fo ile ia ma fa nga lo ina le tu langa e ona ia ile fa malu ne au po sa nisi fo yo tatu ainga ia o tau mau ia le au fai nga renga le tua e wa amia ia mai se fo yo tatu so mo tatu tua papine ia o tatu te mama tina matua o lo tatu ona mo tatu so fu e moni o tofi o tu mai le lolangi tatu ke orai fai mo tatu tofi le nei u le tu mau ia te tono o tatu ola mo so fu ia pe ia le fo le e pe o le lupe tu pola ia pe na sa wa sing e toi mo fo e fa pe na la so I fu ma ola tato wa ia tu nga mai so I fu ia o lo to u pe fa la me tori so bil so I fu ma ola ela malanga bu mo le ai le liwai e le sui ai le lo fa le tu fa ma pa na o le winga nga le o le toi fo ta ina te o na ia Amen. Banga o le winga le upu fuata ina le fa peritania o le restore. Amen. Praise o le toe fa foi o le mea I le tūlanga sa iai. Amen. Na maua mai le o le upu o le restoration po le mai le upu restore. O le ngai o inga. O le ngā wenga e toe fa foi ai le tangata. Toi fa po ia le mele ilona ona po lona le na ia mo mo o le tanto o esela mai le nei o langa o le toi fa fo yo ita ua ile tua na faia ita ua o le winga le o lupe la na ia le tanto wa au tu le nei ta o le toi fuata ina o Jerusalema amen e pe ona ia la tanto tu spitau ia se uma tala ia Ala tato volta tu spitau amen ia o le fa uma ia le tusi le lona lua ne mia ia mai le fai upu le sfurma tasi ia se io le fai upu e lua sfuru so alo ia no ta wana pole ang o le leo tamati mai matang ia la tu te moli maia e moli te mi oso vale le a pole matang ai fa te taia ile le taia o le matangi matoli fa o le matangi mai sai le nga maia ia ai tuina atu e fai tawina tatu spitau mole so ala le tua ia pa ko mai ai pe wino na fia mo pa ia le tua I le mita ao o Jerusalema no o ia I po e tolu o na matou tu la ia lea I le po o au manai tangata e to ai titi na ia ta na o le ta ua tu fo I se tangata le mea na tu mai e lo ua tua I lo uloto e fia Jerusalema o le ai fo I se manu ia ta na ole manu lava na o ti ai ona o wan watu lea I le po I le faitoa o le vanu ai luma o le vaipuna o le tanimo ma le faitoa o le otota ma o mata I pa Jerusalema ua solo ia ma ona pui ua faa matia I le afi ona o wan watu lea I le faitoa o le vaipuna ma le vailepa o le tupu ai le ai se mea e sawa tu ai le manu na o ti ai ona o ai lea I le alia I le po ma o mata I le pa ona o toi fo I mai lea ma o watu le fai to o le vanu ona o fo I ai lea
ele I loa foi e fai pule le mea na o walwatu ai, ma le mea na o faia. O te le itau watu foi I nao na po, sauta, po fai teulanga, po oli, po fai pule, po e na te toe, sa fai le ngā wenga. O na o fai atu lea ia te ila tau. Wa o tau sila fia le malaya wa ia te ila te ita tau. Wa whaatafuna ina Yerusalema, ma ona pui pui wa suina I le afi. O maia, tātou whaia le pā Yerusalema. Aua nei whaaru maina pēa I tātou. Wa o ta watu fōi ia te I lātou I le aso, I le ao lo watua, sā le lei lava, I lunga ia te au. A toa maupu ale tupu, na ia whai mai ia te au. O na whapea mai lea o I lātou, I nā tūla ia, I nā tātou whaia ia. O na lātou wha malolosi ai lea I le nei ngā wenga le lei. O whalongo I se na palata. Sane palata o le horono ma tō via le au nalo sa amoni ma nge semu le arapi o na lātou tauemu mai lea ia te I mātou ma ino mai ia te I mātou na ua whapea mai sa ele nei mea tau te whaia pe tau te whau vale ea I le tupu o na o tali atu ai lea ia te I lātou au whapea atu ia te I lātou o le atua o le langi o ia lava na te whaamanuia mai ia te I mātou, o le mea lea e tūla iai o I mātou, ana au na, ma whaia le ngā ruenga. A outou e lei so outou tofi, po o se pule, po o se whaamanatunga I Yerusalema. Whaamanuia mai lea tua e tusa mai le whaita wina o lana pionga, Ia, foi pēr matu mau ia te ia lona mi inga. Ia, e tali tonu o le au omnanga nei al Global Kingdom TV channel. Ia, ilana Paul Kalame o le malu tai hau whaale nganga. Ia, pe ona iei tai hau aso, vai aso te tasi mai le aso ngafua se o ilona asfareile. Ia, e mawalunga le vi inga o le atua. Ia, ona o avanoa. Ia, saunia matapena ina. Ia e whailo ailo na malo. Amen. Ia pe ona iei nei Paul Kalame. Pātai poi le CEO. Ia Paul Sunga i whawhengainga. Ia o ngā luenga. Ia awalava ia molona malo. Ia o teletono foi o nā ua vangaia le nā o ai o le maluta e au whaalitino. Ia foi se mea ua tāpeneina le whanau le nei tai au. Ia te tātou le nei ia tunu le ei New Zealand ma Australia ma Samoa. Ia a au tutuila po o Amerika Samoa, ia manisi o tunu. Ia e pei o le aso sa pati le nei ia lato. Ia o la fo la e laulawina ai le maluta e a whaale nganga. Ia e pei o na ma laulawina pe tautua atua ia o e Samoa le nei tai au. Ia fo e tala masani. E te tauana paleni le mea ai whaale tino. Ia e sili fo i le mea ai whaale nganga. Amen. Ia o tātou tino a. E mana o mia le mea ai whaale tino a so an. Monia. Hallelujah. E tau a fo i e pe ona pai le upo toi ina e toa le mua le mua le fuauli. Ai sili ai la le toa lo mua whaale nganga. I le upo le atua. Amen. Ia e pe ona iai le nei tai au mātango fia Samoa. Tātou whaalongolongo atua I le upo le atua. O le toe, po le toe fuata ina o Yerusalema. Ia matau le apoi so alo. O Yerusalema o le ai o le file mu. Matau lia le tātou te iai I le taimi ua toe fo I le ainga o Israelu. O le ainga o Yuta Benjamina. I le malanga lona tolu le ta ia I le tamo o Nehemia. Wa mabai malanga mua na tapenaina selu papelu. Mabai ia le malanga lona lua na tapenaina ma ta ia Esera. Ale o tatou iei I le vai tau o le malanga lona tolu. Le la ta ia Nehemia. Amen. O le upu toe fuataina pe ona uta ua e mo mai upu Whaperitania fo I le o le restore so put something to its original place or condition. O le toe paafoisia o le mea I lona tūlanga sa iai.
Ona whaapipi I lola ia lea pe whanau mai e le upo le restoration. I lona whaaperitania malona winga, the action of returning something to a former owner or a place or condition. Amen. O se ngā yoinga po se ngā luenga. E whaia le tangata e toi whaafo I ai le melea. Ilona tūlanga sa iai mua mua. Ia po le na o nina mua mua le melea. O le winga le o le tātoua mata upu le nei tai au. O le toe fuata ina o Jerusalem. Atu mai foila ia te tātou. Na whaia I tātou e le atua I lona whatusa. Amen. O mafuanga foile na fio mai e Yesu Keriso. E maliu, ma tanumia, ma toi fua mai. Ina ia toi whaatawina I tā ua. E maua mai e leo Whaperitania foile o le redeem. A o Yesu Keriso, o le redeem, o le toi whaatawina. A o le redeema, o le ngā wenga Yesu Keriso, o le toi whaatawina o I tātou. Tangata, ma ua wai le vi inga I le tua. Amen. O le mafuanga leo le mai o Yesu Keriso, o ia o le tātou redeema, o ia na te toi whaatawina I tātou, o lona lava toto le tau lea. Amen. Ele ngata lana sau Yesu Keriso o lo I tātou tonu o le nofuanga o polonga. Na mai leo lona toto o le tau lea. Whaatawina mai I tātou. O lana ngā ruenga la whaawitima. O le ave e seina po le tongiola. O le ave e seina o I tātou. Mai le nofuanga o le polonga. Ai toi whaafo I tā ua I le atua. Leanga o tā ua sa whaia e le atua. Ai ona uanga sala le tangata. Ma ua whaileanga sala. Ma pāpupuni o I tātou. Ma le atua. Te lele ngā ruenga Yesu Keriso. E pei ona tau whaamtala talaina atu. Lea lai maua mai ai o le restore toi whaatumu. Return toi whaafoi. O le redeem o le toi whaatau. Redemption o le ngā ruenga whaatongiola. O le whaatawina toi ABS. ABS I tā ua mai le nofuanga. Tata nofo polonga ai ona o le angasala. Amen. Pela na iele tātou mata upule nei tae o le toe fuata ina o Yerusalema. Ia, mana tua fo Yerusalema. Fitu se fulu te usanga o whaata whea le no. A leala o tāle taimi o le atua e toe whaafo I ai lana pele. Amen. Po lana whea ngainga e toe whaafo I lona lau ele ele. Apena foi oi ma Samoa. Amen. Ele whaia mo I tātou le nei lalolangi o tātou iai. O le tala tuspa ia e susunuina le lalolangi le nei. A wata pena e le atua le langi mo oi mo a wafa mai Yesu I lona au so o peona tā ua le Ioannes Fulfa. Sa mātau tala tu ai foi se tasi o porkalan. Ta pena le leine no fuanga male ai. Alu ta pena to fo I mai ina ia talia o e talia to e fa fo I ta ua I le no fuanga le santa ia mo mo so ia pensa fa popo so alo tu sa male tanto ua fo langa le fo la sanga le tanto mata upu so alo fa tai le sunga tete mana ia le wa sa pula la ngai e ona I fo le toi fuata ina pula toi fuata ina ia restore mana o pui restore return e toi fa fo o tato ia malu tai au o le ngol por kala mal malu tai au fa nganga e sal malu tai fartino se meia se fo malu tai fa nganga pe fo tau fa pulpulato le tai ia matelo taimi mata ia tātou sanga ia I malu tai au
ia e se foi lau tau sami ma suinga mai ngor tau ma faia pa va ile ta au sui mai e se foi le tali le sui le temi te mana mi ile me lungo le lau ai ia pe a lau mai le fanau e si fo nei tatu matua i tu a ia ole mai tau le loto le toina ma lo tu me fona le sino fie ai a mai foi le mele tau le loto mal ma fo toina ma no tu ie te ena lava pa fitai ai pa se metalia se me la una ma na o ye e pe fa pena le ata fo yo lungo le la ai fa le nganga ma maluta au fa le nganga le tu spa ia me le fionga le tua e pe tai la le upole tua ele se mai la itulanga o me ai fartino awa pe tele pe mafa pe mama le upole tua pe sole na wala nga manongi refresh every time e tātou te whalongo i le upore atua e refresh sala na upu. Ai le ngata i ngā le e tā te whalongo ina i le whamunui ino lo tanganga. Ai o ai lo tanganga o manuia. Maha ona lo tanganga. Manuia lo tanganga. Ai sea o le upore atua me ai whalenga. Nea la pena e tā ua toi fuata ina i Jerusalem e pena i tā utu nei taia. Le ngā le upu lea toi fuata ina. E iei ngā luenga o te lea le whaia. Ma foi na tu le upule foi tre wa fuata ina lona winga o ia nga renga te lela na fai ala ina maua le upule te fuata ina e pe fo ona e sa no ma e fa ata ni ta le nga lunga tele na toi sau ke riso e te fai toi fai ma toi fuata i me uma pe fo na ile le ta ma ta upu ni ta e ile le nemia le te le fo o le nga renga la toi tau fai e toi fai ono lea ua ma sofa ua ma le pelepe le ngata le na se tulu sa moa ua whare anga ina uma le fili me foi le tātou manatu e le ase si mea tātou te vai e tātou manatu e toi fuata ina i o tātou lotong tātou ma toi fō ma toi fatua i ai ni o tātou le ngono fau ma toi whafau ai le olo ma pā malolosi o tātou wanganga na le upua le atua e ma fai so ania i tātou en fai ona tu ma losi o tātou loto tātou te malo losi e toi whafo wina i upore atua a tau foi lau i Jerusalema o e te lea whatusanga i Jerusalema e le ngata e whasino i Jerusalema i tono se ainga whasino i atea i Jerusalema whasino i tono le kalesia i Jerusalema pei a fon tofi Jesu on so ina o tā vai Jesu vaenga me uma whetlo so au to wole la lola ni uma mua e fea Jerusalem fataua lalo i Jerusalem e me ali fataua ina i tātou atu i le lola ni uma au uma nei na fai momoi uma na fausia mo tātou loto ma toi whafowina o tātou loto e pio au tūle nei taia ina ia tātou atu o mausa lifo le tātou ngarunga fai e fai fo'on tātou toi whamarusia i se sianganga toi fatua i foi ni meu fare ton o le na foi usu pole si tangata lo fia mo sa ala sa tu le ula ni ele tua ele fa soa ma le tofa nei taia e monia fa maoni tal noa Jerusalem mai lo loto i fale ele ngata i lo tangata sto no lo ainga tono e kalesia amen e fa afte foi ya petelu ma le so amen ele e ui lava ina fa maturo i lantu ele ngata Jerusalem man fina ngalo le ali praise the Lord amen le wajato maua ile nei tai ao le lofa ma le anga le tau moli mai o le tala le ina ia o mai le tulu inga le tate yai Samoa amen o le lofa le tau muli o le tua ma le lofa fatino le tua ina ia o mai le fa o le tanga mo i tātou, amen. Amen. Praise the Lord. Le atao le tamita upul fai upul e sful malitas. I le tūla fono wha li liu le tuspa ia soal. E iei mafuanga e iei le tāua. O le mafuai o na mai upu. E peila o le masina o nisani po le masina o te se o yo pipa. E iei lona tala whaaselu solo pito tā ua male au ngāmo i tātou. E iei fo i lona tā ua i le wha perfetanga i le wha ai i luma. Wa le whesili la me wala i ngā mai le masina a le a fo le mea ua wha tupu ai le alua
ale tama lea ile masina le o nisani po le masina o apipa. Ile kalena lea fa yutaya mantaulia le kalena yutaya patu a amata ina ua fai le atua ia mose a bea le masina o apipa marua i masina ia te o tou a le kalena fa e pelu o le masina lona fitu lea. Amen. A o le masina lea lo ia apipa a po nisani. O le masina lea lona tolu po lona fa ia tātou i le fa Britania. Amen. E iai lona tāua e iai fo ilo nao ngā sia oa onga mo oe moa. A tātou mata la le ase tala wha solopito nā lai o na mafua o na whailo e le atua i a mose le masina leo a pipa o po le masina leo o nisani foto a sui i le ngoa o a pipa ina ua toe fo i utaia i le taimi lea o Nehemia o le tusia e Sera ma le tusia e Seta. Pato a sui ai i le ngoa nisani e talitonu le talitonunga o le ngoa lea mena mai Papulenia po me tai ma Persia. Mali. O le ala se tala wha soropito tātou te mawhau whawailanga o le whamariwhai po suma le tasi ua o Yerusalema ma o iai po e tonu. Ia se tala wha soropito e tusa ma le mena tupu le masina o apipa po ni sani leo tātou iai. Pa o le taimia e tasi. A tātou manatu wha i le tala wha solopito. O le taimi lea na amata mai ai o na fua ma polo kalame mai mea tau sa minga i a Israel. E o mea i le taimi le nei lae wha manatu. Amen. O le taimi al paseka. Le fo la tātou saungi atu pe toi luoni mai aso, pe toi tonu ne mai aso. Wha manatu e i tātou le lalolangi lau tātou iai. Le aso maliu po le aso la. Paseka po le aso le Seta, le alaba le ingoa o loe. Tātou wha ingoa ina. Amen. O le ale mea na tupu. Aso se fulu fili i le mamoe. Len tātou tala noa ai i le lava i aso. Aso se fulu wha o a pipa fasil ta mai mamoe. Aso se fulu 5 o ese le nu. Aso se fulu ono po se fulu fitu. Ai uilo i lalo le. O le afoia, o le sami ula. O le whamoe moe, e fia tau nui oi, i le maunga o Sinai, le fina ngalo leo le atua e taunga ave i ailona nuu. A le ase whapelo fitanga i taimi o luma i no wafio mai Yesu, o le masina fo i lea, o ni sani po a pipa, i le aso se fulu na malanga whatupu ai Yesu Keriso i totonu o Jerusalema. O le taimi fo i lea na fasio tia ai Yesu Keriso, na i le tuunga mau i po e tonu. A tatou mata atu la, lea lefa mai ai fo i ale, ia Nehemia, sa iai ua o Jerusalema, o na malo lo lea i po e tonu. Amen. O le uma la po e tonu, pa mai lea, o na o tu la i ai lea. E loa ina ua uma aso e tonu, no wa kolosi mai ele nuu ia sami ula o na tu la ilea o le nuu le si tu o le bai pesi ai lo le o mose ai siba ta i lo Miriam ama mai Yesu a mamai aso e tonu o na o tu la i mai le anga ta ua ia toi fa manatu ia te oe a faina toe tu lai mai le nuu le situ o le toe fuata ina le na o le lato wola fo is a new beginning for them. Papena foi la le toe tu mai o Yesu o le amatanga fo o le tu ua nei la lo langi a tato wo ese man nei la lo langi o le amatanga fo le o toe fuata iai oe ma ta te feiloa i molo wali i molo fao. Amen. Pa mai la le fa mai ai pa mai le fa upu le sfulu ma le lua a nga i fa upu le lua se fulu le wa a mata le na toe fuatai pe toe restore ia Jerusalem na mua ila na malanga fa tamilo le po. Amen. Te mo fa upu sulu e fa upu suma le ono.
Haleluia. O le matamatanga o le fotaina lao Jerusalema e Nehemia malana vaenga. Na o le asiasinga i le pō. Ina ia, awane i loa i le no. O le telitonunga fo i lea so alo le au skola. Ina ua iai e sui pō i e tolu le tuunga mau, mai le aspareile se i o mai le. I le mame ao le aso sa. Ta fa mai e le tuspa ia na halu i fea. Na halu i se oli le mele e le parataiso. O le taimine na lai lalo. Tau lia te lele no fuanga i tau o se oli so. Ai lima o na vaenga. Ia la iei le vaenga le lesa iei le afo i parataiso. Ala tolo le Yesu tala iei. Amen. Toi apelele fa mai e pelu ona ia ta inga le fatanga tau taua o lato uma sai se oli pole parataiso ai ave i lungo i le langi le la wa i le langi parataiso. Apena uma nga wenga Nehemia. Sa ta lai mata i le po i le ai uma o Jerusalema. O le mea sa tupu le masina o apipa po le masina o Nisan. Amen. Amen. E tu ane la Yesu le aso mambai aso e tolu. Wai fea. Wai le langi parataiso. Amen. Aina sawa e toi whaatau nuina le fast food waso lea. Ina ia tau nuu le fina ngalo o le atua. Toi fuatai le awali ia. Amen. Langa e oi foras palaile ua tinai pa ua te ena e petelu no na matai. Ai malama i fore tai au le aso sa unua yaso le vai sa pati po le aso ma. Ama Yesu ya Maria ma te Salome ma Kitaro. Pai ya Yesu o i fai a petelu. Ta uia uso a toa ma petelu. Se toi fuatai le tamalea. Amen. Oi, o petelu. O ina fio mai le nganga pa ia o petelu e pai ma. To fai la unga e fa feiloa ile fio mai o le nganga pa ia. Amen. Toi fotai o male au so o lea. Danga o lela alu. Lela. O tai toli a wato te tu ua Jerusalema. Se ia fio mai le nganga pa ia o le tou malo si anga lea. Amen. E fuatai ai le malo. Le lana iei la Nehemia le polea. Amen. Pe isa so soani so alu ala tawa tu fe posua. Amen. O le fai upu le se fulu ma le lua o le fai upu suma le onu. Le la walu lo le asia singa. Alu le po. O mabae le o lana malo longa e tolu po. O na matou tu la iei lea. Ai o le po o au manai tangata to ai titi o le sabali po le fe au le tau mori i lona uso na tu e le atua i lona loto na te le i tauina i se isi e le i tauina i Yesu lana fe au na alua i o le parataiso na au ia malona tamaa. O le fe mai Nehemia, o le mele na tuina i le atua i lo loto, o te le i tauina i sesi. Aleluia. E fe mai Paulo, o le mele ua upangatia, o na o le mea lilo sa latia, a le ua faali mai e le atua i atia, o te tauatu i ate oe, o le mea sa latia e le atua, o le vala awina, o le toe fuata ina, o oe le tangata o nu, ese ina ia iai tonu o manuia o le atua. Amen. Tinga hinga i loa Paulo. Tā lo fai a Paulo. Pamai o au manai tangata i titi. O le mea le e fai a ia Jerusalema. Pamai lea. E le iai ni solfanua se i tu lo wale anga o le manu le i o le whaunga solfanua. Anga le tasi a le manu. Lea langa tie ai le tai au. O le tamo Nehemia. Aleluia. O na lātou whaata milo lo le i le ai o Jerusalema.
O le vanu lenga na mua ui le fai tutoa o le vanu. O le da Valley Kate. Pa mai e luma o lea, o le vai puna o le tānimo. O le upu lea tānimo soa. O le tā ua mai e le tusia i seia fo ia. Aifa mai le tali tonunga. Ia ai o le taimi lea o maua mo meo koloko taio. Koloko crocodile. Ia po koloko kaila. A le la fa mai, o le la ia le vai puna o longa winga la e ia le vai le. Amen. O le la fa mai, e tala noa le fai to o le banu. E tala noa I mo meo pua ngā ma wha o so. Te la mo ui I le fai to o le banu. E ta mai ane mia malana au malanga. Ia po la tau le o le asesinga I le po. Tau te whetā I ma tofo tofonga. Tau te whetā I ma wha o so songa. Tau te whetā I ma pua ngā ma whaita. Ka pena uma tātou nei mai tau masoa. Tātou te le aloa I se niu. Ia tau le niu. Praise the Lord. Ea, e ui ma ue tofonga pua. Amen. Au nā tofonga, tātou te iloai, le atua lea tātou te au nei ai. Langa le a mai ai le atua I a te oe mai ua, ni tofonga, ma ni wha o songa tātou te le la batia. A mai fo I la tofonga, wa o ia tofo a ori tātangi e wha o so. Amen. E tā pena fo ia le atua se awala, e labea inai I tā ua, mai tofonga, ma wha o so. A re fe au le tau moni mai ia ne mia malana au asiasi. Amen. E ai le taimi e tofo ai o tou, e ai fo I le taimi e wha o so ai o tou, e ai fo I taimi e whianga ai o tou pua ngā whaingata. Ia pe isa u wha popo so an, le utai I le whai toa le man. Le whamatala ina, ma le whamatala tala ina. Au ili o tūlanga I pe ona ele tusi o ne mia ne. O lo o mwhai o na tātou wawa ai o lo emo mai ai I mātangia mai ai le whaatakianga o le te leo le ngā ruenga o le ao le alafuia I le teimi o le whenga inga fo. Le valanta pena mai e le whenga inga tuai lana fo I vaenga se I o ina whaatino ina I o le whenga inga fo. Le a fio mai o le tangata le po le perenise lea na te toi fuatai me uma ma toi whaale ia I peona e sao no ulale. Le la tātou te mai atu I le mea na fio mai e so ma e taritonu foi. O le I o eina e lona tamā o I le langi ua tā le taimi a fio mai e o ia e sao na pe whaia ma toi fuatai I le malo o tangata o le lolangi ua whaale anga ina e le anga sala ma ua to I lalo popo I le anga sala. E matautia le matautia o ia mea a lofa I lona fio mai na ia sa ili ai le langi le lalo langi o whea lama na ia sa ili ai le sisi na si ilo na aopo o na lima ai ua a wina mai lava le pele I lona loto lona whiringaro a wina mai ai a fio mai foi e a fio mai le teimi o pua ngā ma tautia o tupu na fio mai e suolo iai whanau mai le ino sia whanau mai toi a fio mai e matautia mea na fio mai e su o iai whaafeilo I atu e pua ngā whaatali atu e ti ngā ai na mana o le atua se I sopo ia mai e lona alo leanga e te lere ngā renga e ma whai e lona alo na toi fausia ina ia toi fuata ina le lalolangi o tangata ona e lofa le atua I tangata toi sia usoso atu leo lale Ieneli a talo fa atu le tātou tua whineta le missionari alise le maputa mai malo ia mga nuenga ne yaso e me se foi se uso tio le fa me su ani se mani ti ai langa tasi manu le o ti ai aleluia malo se fu uso ieleli ma se foi tua fine alise aftai aleluia ieleli aftai foi stalo ieleli Lui nato ai foi le tātou team. Amen. Ia moia malona malo. O le whai totoa le o le
faitoto o le manu po le the Valley Gate. O le ingoa le sai e le taimi o Nehemia. Ai o le taimi la le nei laua iai nei Ierusalema le pā lea Ierusalema tuai. Wala iai le ai tuai le. O laua whaingoa nei o le faitoto o Tamaseko. O tusa la i lau wa ai le taimi na mātou mata ai na wo o Ierusalema. Wana mātou ta milo la na mātou ui atu tu le leia le pasi lo mo faitoto a le i Tamaseko. O na mātou o lole i lalo le pasi. Ai mātou sa vavali atu a e tusa la o lalo le south. O lea ai. E matau lia o lalo lea. O le south la lea ai lea faitoa lea o Tamaseko. So, na ui atu wai lole tau i le faitotoa o Herota. O na whaasolo lole i tua i le e ui atu i le tu i sasai. E te tau atu ai le faitotoa o Mamoe. Faitotoa le na avea i whapore tamo o Stefano Pasiotia ai. Tau atu ai lola i ele le faitotoa o le Golden Gate, le tapuni nei. Ta milo i fo le si sai. Tau i le Tank Gate, le ui mai i fo le tama leo Nehemia. Pa solo atu ai lole i lunga i le faitotoa o Siona. E fea ngai la ma le ai, ma le maungo Siona le ai o Tamita. O le North la i Siona. E tusa la o leila li saute. Ia le faitotoa la le o Tamaseko. I le whenga inga fōu lea. Po le tūlanga le wei ei nei wana o le walu faitotoa, fitu faitotoa le e open nepe tala le taimi nei mai le se furu rua o faitotoa sa iei le taimi o Nehemia. Ia ma le amatanga o le fawina e Solomona o le malu lea. Amen. Ma le pā atoa lea ma faitotoa. Amen. Ona whamailar whai upa suma le tōru soalu. Ona la tau lea la ua. Tātou mata la. O le toi fuata inga o Yerusalema. E mua au i pua ngā whainga tā soalu. E whapena fuata inga o tātou. Amen. Langa ia. Langa i whainga tāle ngā luenga Yesu na tāpena ina. Amen. E ia o ni tala whata i ta ia le au skola. E sau Yesu le tātou ki stono le loto awa. O le polonga, tofu a tātou ma le tau. Te lau tā la le tau o e fōso alo. Ia awa una le muasfur tā la. Au mai lo ave le tau lea, au lea. Hao lona ola. Lona ola. Amen. O lona ola su iaila na uo. Pasio tia tā numia. Toi tu mailo na ola. Ea, whatawina i leo maua. Tali tonu foi whapena. Pea e, ma fau lo loto i le ngā ruenga. Whatongi ola Yesu Keriso. Oai i tā ua manatu mai e. Amen. Aisea, leanga wale fua le la le vine moni. Pa mai loli Yesu o na sala leo le la le vine moni. I laugh as a ili mai inu ese vi ia leli ua maua le nuu e maua haise vi inga o le atua le la leo le vine vau ona alia ona tā ko ngeki lei o le vine moni o Yesu Keriso o la sosolo mai leo wha manianga o le vine moni o Yesu Keriso ma manu ia haile nuu ese pea e talia o ia e whai monali i mwhao. Amen. Pa mai lar whai upa suma tonu o na ui lea i le whai toa o le ota. Po le Gate. Tala noa i ngā luenga Paletino speaks of the works of flesh. Lea lao tusala le ngai lalo. Asoa. Ia ui atu ai lola ia le tui saka. Ta fai mata ile ayo Yerusalema. Amen. A tonu foi e au ngalita. Ia ave ita o le malanga le la o ia kusa sunga si o wa so. Ya moni lawan. Au dia tuida ro pole manis. O so le la na mata mai o ile fai toto ao
o le banu. Ia po le whaituto o tamaseko le taimile nei. Lea la ua pa oso mai pasi le whaituto o he rota. La ia le taimile nei. Oso tulona au tafa, tau i le whaituto o ai fo ia ma moe. Pasi na, tau atu o le whaituto le tapuni nei o le whaitutoa au no. Whato a tau i fo i lola ia i le whaitutoa ota. E kuse whaoso fia. Nau e li tanga tai halu Yerusalema. Te o parsi o aso ai mangai o le whaamtalanga e whaoso e lo fia halu Yerusalema. Amen. Ma ai le tatou CEO pe mana o fia halu Yerusalema. Hallelujah. Ya. Tapunia manoa. Hallelujah. O le ota, o le whaitotoa o le ota. O lala ia i taimil nei. A e alu i le sai ke le whaitoa le asoal. E ke oso mai lo o le totonu. E sau tau sao mai ia i le mele ia i le wall, le willing wall. Le ta talo ai le au ke siano le taimil nei tau. Pai ba ai le mana i le whamtalanga asoal. Ma tu wai whasi pepa o mana o ma a. Ia. Ia. Pa mai lea, o le tala noa ia, i ngā luenga o le tino. Le mia, e le te, ia mana tua le tau au malanga, e te tau te whenga. Pea ngai ma pua ngā ma whaingata. E iei fo i le ngā luenga, tau te whaia, ngā luenga le tino. Amen. Ona whato pa tau nuina leo le fuata ina o Yerusalema. Amen. Ia pe isa fa popo so ana ia via le tua ana ia fa longo ulale tala mai o le fionga le tua i ona vaenga tu nga matautia le tala o le ala na wia e le tatu li i faolo Yesu ina ua tatu mata i le tusi nei o lo faata mai ai vaenga uma o le soifuanga ma le anga i mai o Yesu mo le tongi o reino i tatu ma le toifuata ino i tatu ina ia tātou toe maua ma tātou toe saoni atu e toe return tātou toe whafuisi atu tātou i le mea o lo fina ngalo le atua ma saoni ma tāpena mo i tātou o le tāpenanga fo i la le whaotanga le tātou i waipena saoni ulale e le whai ngofi le ngā rengo o lo tātou iai nei manatu tangata e fi le mulo na sau le lalolangi le nei ma le fina ngalo i Yesu le mea le whaintai te leo na talia Yesu talia e tangata le fina ngalo le atua ona ele fai ngofie ia fai le loto tangata mai ai manatu e te fiola ma e soifua i le ola e whaavau se tulou Samoa ia e loa o lo loto ai fai ei se mea tātou te na nawai o tātou loto ma so na fai ai o tātou loto i le lalolangi le nei ai e moi fu le iso tato unga le lei le loto tangata e pei ona fina ngalo ile tua o ia e fai o tato loto fina ngalo le tua la nga tato manatu ia la ia uia mai nemia ma le amatanga mai ngore fau wino me la sau e le fai mo fie le ata ina o sauni Yesu fio mai la mo fata unu lo na fio mai le lalolangi ol ka le te fa matala ina mai le ia fe malanga inga o tūlanga na ia Yesu mauna so i le teimi o lana misiona. E le whai ngofi ala na wia mai a Yesu. Ona olea, o lona whina ngalo, malona loto a toa ngai ina ia toe maua mawheso o tai pā. Pā o tangata ua whau matia mwhale ngaina e leanga sala. O le te lea ngā ruenga whatongi, ola lea Yesu na pio mai mo i tātou, na te saunia me tāpena ina. O le ata fo i lea o le tātou iai le lalolangi, e le whai ngō whia le tātou ngā ruenga. Oso tua pāwhine, pēne whau, whonga i le upo le atua, e le whai ngō whia lua ngai e talia le aliki o le ola. Ona ia, e le whai ngō whia, a ona tu atu, o lea whai ngatā ma lea, le whai ngō whia, o lo ta oto mai le ata o tau le lei, o le ola e whaavavau, te Jerusalem a fau, o sauni e toi return iai oi, e toi whaafo iai, toi whaafo isia iai i tātou, toi whaafo isia iai maua, pea lava ona e tā pena mai sauni teimi,
o lo iai le lolangi i pua ngā o lo tātou la sia. Ai ba ai fai to ai e tala mai ma tātou fai tau te i tengo ne bia. Malona la sia ia me uma. Ma sa ni fai le ngā wenga. O kai le fai mo fie. E ala foi le fai mo fie ni tali mo fie te ngata. Ai sia. Ona e fai ngata fi le ngalo le tua. A o le fai ngata pe on fai atu la kala. O lo ta oto mai ai na. Me ata o tau le lei. I le teimi tātou te tula i ei luma o le fore tua. Ma wha masino ina i tātou. O whee te anga i e. O lai whaavavau. O le whaafanonga i whaavavau. O oe labana. O le amwhai ei o nei ei tūlanga. E te o ai i le o lai whaavavau. O le anga i e koe fo i seo. Ma le whaafanonga i whaavavau. O le sasa ne tūle ulale. I ele ani whaafitai. E me le tātou te iai i le asia singa ne mia malana au malanga. Nisio le au malanga. Ma taulia foi o le teimele al wele asia singa o le pō. Le ala fa mai fai upu le sumarto. I ngā ua ui atu le whaituto o le ota. Pa mai leo ne mia. Wa mātou mai tau wina. Wa solo ia. Solo ia maona pui. Mātou mata i Yerusalema. Wa solo ia maona pui. Wa wha umatia i le afi. Le la ua mai tau e fo ia ene mia. Ma taulia o le winga o le whaitutoa ota. O lo tala noa i ngā wenga le tino. Le la ua mata tā nofa. O le pā, o na pui, ua solo ia. Lo na winga lai ta mai a tātou. E ta tau o na whaise ngā wenga. Ina ia, toi wha atia e pā, ma toi whausia le afo le pui po whaitutoa. O ngā wenga le whaalitino le ua tau ia ne mia malana awasias. Ok, o le ngā wenga la le whaalitino e ta tau na utou whaia. O le pā lea ua solo, ma o na pui lea ua solo. Amen. Na whaawau lea o le whai ngā malanga e te o le whai upa sumar wha le asia singa. Whaawau lea o le asia singa e le pō a lea. Amen. Wa o le whai upa sumar wha, whai mai. O na o watu le whai totoa o le vai puna. Ma le vai lepa le tupu. E le aise me sao ai le manu no o tie ai to tonu. Amen. O le vai whai totoa o le vai puna. O la Paperitania da Fountain Kate. O lo tala noa i le ngā luenga le nganga pa ia. Amen. Lewa mawai atu le whaasino mai. Mana tua le tō ngā luenga whaalitino e whaupa. Whaupa mwhai tutoa o pāu Yerusalema. Ai o mai le asia singa i le whai tutoa le vai puna. O lo tala noa i ngā yoinga a le nganga pa ia. Le mia ma le tō ngau asiasi. E mana o mia le ngā wenga a le nganga pa ia so suani i ate o tō a wā le fuata ina o Yerusalema. Amen. Ma fuanga le nfa mai Yesu yo na so. A ua tō te tuua Yerusalema se i o tō maua le nganga pa ia so suani i ate o tō a wā le fuata ina o le malo. Amen. Le malo le tua e tau na toi fuata. E wha mai foi Paulo. Le tā ua ia o le fuata i o tātou loto. Amen. Bo ia malona malo. O le ingoa o le whaitutoa le o le vaipuna le teimile nei. O le whaitutoa o Siona, Zion Kate. A whaila le pa mai e whea ngai ma le a foi vaipuna le tupu. Vai lepa le tupu. Amen. Vai lepa o le tupu. O le vai eli. E tala noa i le tamā. O le vai puna. E tala noa i le tina. O le vai lepa. E tala noa i le tamata. Pataulia o le aai lea whea ngai ma le whaitutoa lea o le vai puna. O le aai o le tupu o tā vita. Amen.
Taula la matala nei le fai sto le wai ngo nei o fai sto o siona wai fa fe ngai tonua male ayo siona male ayo tavita amen o siona le ala o lunga fo le mo siona le yai le afe o pitolunga amen na e mata le a fai o le fe ngai male vai puna o le tupu amen o fe me na fe na puna mai ai le vai o le nganga pa ia. Na amata mai fea, na amata mai lungo le maungo siona. Le iai le fale fetat, e le fale le afi au petu lunga. Amen. Amen. Ai sea, le anga o le tala noa i ngā wenga le nganga pa ia. O ina le lingi mai ai le nganga pa ia, i lungo le maungo siona, o lo o iai le fale le o le aingo mavia. E vapsanga i tonua, ma le fai to ale. Amen. Pe ia le ale. Amen. Amen. Praise the Lord. Pe telu e tele ma fai ana ngā luenga pe au no mal papiso ngā le ngā pai. Amen. Eu no ta uana na fili mātou mātanga soa. Yeah. E tasi al papiso ngā i tātou wele ngā pai. Amen. A o le refillment po le faa tumunga ia e 24 hours pe. Yes. Amen. Le whātumu ai oe, whātumu ai i mā ua. O le tele o le mā whasoa i le upua le li. O le whātumu voi leo i mā ua i le ngāna pa ia. Langa o mā ngāo. I lea taimi e whāfola ai mā pa ilo ai o na mālo. O le tele leo le whasoa i le upua le li. O le tele voi leo le whātumu ngā le ngāna pa ia. I le au whai ngā luenga. La tau foi o ngā lua i lungo o ngā lua pia o le ea, lea au au nanga, lea au nanga o lo whasoa i le upua le li. Amen. Ia ngai le mawhai o nā whātomo i tā ua, pe a le whaangau ina. Amen. A tele le whaangau o le ipu vai, o le tele foi nā le whātumunga soa. O le winga tonu alea. Vai le wa tau lunga tu sala o le north side le wo ye o le tum o le monga siona po le monga o le fight sto o le vai puna po le fight to o siona le taimile nei e tala no mai o le nganga po ia e fa tu mo le tamalela sa o to fo ta i Jerusalem. Amen. Ma ai fo fuanga ma le plan le tua ya ne mia malana awasias pa pena uma. Amen. Ia oe ma e mana o mia le whaatumunga a le nganga pa ia. O le tele ala o lo whaasoa i le upo le li ima wha o ngahina o i le finangalo o le atua. Amen. Ma tala i le finangalo o le atua. Praise the Lord. O le tele fo i leo le whaatumunga a le nganga pa ia. Amen. Asoa. Ya, moni mari. Ya pesa o whaasoa soa. Mana ia ulale le o vai ngai o tele lo por asisi vai nga ale nga pa ia to fio mai pa pa le te tu ai o le mema no mi tatu fa pe fo tatu o le nga tatu o le tatu te empty tatu te fia ai awa pe fo le na tau sami me ta i nortino a fa pe le te maona se tu lo sa mo la te lau le li o la e falungina te le fio na mi se me le te maona. Amen. Ya le para se me la te na foi mai e pe foi le e fa pena le tu langa pe na u pore tua e ta tau ona tanto wo tanto te iloa tanto te na mi pe foi sa no tu tai awa fai pa le me nga venga fatala i fina lo le tua ya pe ale foi le tato ia ila va fai vo ai pe o le fio ngale tu fi ai pe tato pe o le tino pe o fai vo ai e tato te ngona pe le fi ai o le tino e fa pena po lai le nganga lu po le tua e mana o mia la fa to monga ina ia fa to mui tato walu farsa o talu la te empty o talu ina ia o la so ino talu farsa va amarite le o meu man le fa pena fo ia mau le ia se mo ia mau ai paula matem na mi fa tu munga pe ala ngang pa ia pe so na tu te tai matem na mi fa tu mu mai pe ala ngang pa ia le fa tu mu mai pe ia i mau fa tu mu fo ia jo o le o fie ta lai u po le tua ma fai tau le fio ngale tu pai pinga lo le tua mana o mi e tato ina ia fa empty tato ai a fio mai le ngang pa ia na te utuina na te fa tu mu ina i tato onale
tātou whaia lea, o mea te tele tupu le lo soifua ma le tātou. E lau se satu leu la. Amen. Ma le ia whasoa. O le mea foi le tau ai. Le whawhawina o le ipu. Yes, yes. Amen. Ia pen whameita lan tuspa ia avea. Le whangpau fau. Ia, o tu fia i le waina. O tu fia i le waina fau. Ma lia la. Le nga awhai o le tātou te iaia i le tangata tuai. Te tulou, po le whangpau tuai le whai mai iai le tuspa ia. E le mawhai lana o tu fia i le waina fau o le nganga pa ia. Ma pau le mea o le pā o le whangpau. E wha mai paulo, e tā ua le afo. Le whangu pau fau, o le avea oe maa ue whai maa, tangata fau ia ke riso. Amen. O le ua ia ke riso o le tangata fau ia ua mabai mea tuai, pauta ua whawhawina mea uma. E mawhai la o nau tufia i aile waina fau lea o le nganga pa ia, i le whangu pau fau o na maa nei a lea o le soso. Pato muipo li kokonto ina langa ngao, amen. O le tāua leo le wingo le whātumu. Ngao le ipu wa le peia o le tala masani po i lele. Te peia le ipu wa mamari. Toi whātumu mai langa le mamari ipu wa. Toi whātumu li kokonto ina. Amen. Yo fo tala masani tala ata fo ngai toi ina molo whātua. Se peia mamari ipu. Ale lo wa umala ne. Manau mia la whātumunga. Ile tino le whapena fo ila le ngana. Pero fa mai Paulo aua tau te inu le waino le mea tau tea. Ula vale ai. Aia, whātumuina o tau loto i le mana o le ngana pa ia. E a vea i pea oi matangata fōmoi. Aleluia. Le la ua o mai le maunga lea. O le tumunga lea. Po le north side lea, po le mātu. E au mai a le winga, o sol. E mana o mia le whātumunga lea ngana pa ia. Ya Nehemia ona tana au malanga ba ile manai o le whaatumunga le nganga pa ia ya Nehemia. Amen. Lenga tofo mo mai o le whaituto au o tamaseko po le whaituto au o le mai puna. O ile whaituto o le man. E mana e whea ngai ma puapua ngā ma whaingata. Amen. Ai o mai lunga i le mātu. E whaatomu o i lea nganga pa ia. Ona mwhai lea ona e whea ngai pōpua ngā whaingita. Amen. Lea la wai lunga le nof. Lea tate, tusa lea memorize po i lele so alo mata wha lea nganga. Lea tatia mai luma ia i tā. Ua lea ai. Pa mai lea. O le whai upu la esfulu ma le lima. Kua ui lea lia i le po. Mataulia la o le afoi o le whaitutoa lea o le vaipuna. Fa mai le tala Nehemia. Wa le eise me ma whai o na sao ai le manu i totonu. Aleluia. Fa mai le whai posuma lima. Wa ui i le alia e le po. Ma whai ana matamatanga i le pa. O na toe fo i lo lea i lunga, i lalo. Palanga o le i lunga le vaitoa o le vaipuna po le whaitoa o siona, taimine nei. O na toe alu lo le i lalo le manu. A mai mai o ato e ui mai to tonu o lea. Pe whai poso lima. Maunu i le whaitotoa o le manu. Po le whaitotoa o tamaseko o le taimine nei. Lea o toe fo i ai lalo i le saute. O le saute le i ai whaitotoa leo le manu. O le whaitutoa o tamaseko le taimile nei. O lo tala noa i pua ngā ma whaingata. Ma tofo tofonga ma whao songa. A o le mānei o le ata le mo moni mai. Le ma whai o na ulu tutono o le whaitutoa o le manu. Ua whaatumuina mai lunga le whaitutoa o le vaipuna. Patumu mai a. Patumu mai ele anganga pa ia soal. Amen. Amen. E mata le il fuafuanga man plena le atu. Amen. Na baba ai mo mua mataulia o le whaitutoa lea. Tala noa i suffering and testing. Pupua ngā whaintam tof te fong. I say, ade ai ta ua i runga o le maunga o le vaipunga. O le whaitutoa o le whaitutoa o le vaipunga. Teia, se papatiso o ele nganga pa ia.
Ona e to sa wale la lo ne mia. E ui lo istono ole ai i le fai totoa o le manu. Uea, le ua e manu. Ai sea, nanga le ua umara paputiso oe me fatu muina oe le mana o le anganga pa ia. E te ma losi ai. Amen. O le ua umale ase singa i le ai na fai ai le po. To alo, mata le perfetanga ma le tala fa solo pito. Amen. Na ui le nuu i le po i le sami ula. E le iui le ao. Na ui i le po. E malama i fo le tae ao. A ea i foloa i le si tu o le mai pu, o le mai sami ula. Whaftaina maua le taimi e tu ai o mai se tu lau i le sami ula. Asu. Patu bi ia o e tama. E tala noa i le vai le nei. A le whaftai ua whaamania. Amen. Ta ufo i le vai le tamo e sau. Langa a oso maunga e surungia maunga ia o e sau. O na la fo ia leo le ata. E matau ia o le ulu o le ao le tama leo le lango lo na ulu e bubu. Ena. O na la fo leo le. O le o ata. O le tama i lungo o le maunga o le maile. Ta uai o le sami ula. Amen. O le tata o le tamo samona ngau. Samoa ngau. O le tata o le tamo. Hallelujah. Pa mai lea. Ua pai upo sfurfito o le upo suma le vale. Pa mai ona mata lea o le ngā luenga o le pai o le sere. Amen. Ai sea. Pānei ai o le whata milonga e le atua o ne mia malana vaenga lea. Se i baba ai mua. O le ata o le whātumunga test mua la tau. Ui mai i le ngā luenga le tino. So o mai ai mana ngā luenga le nganga pa ia e whātumuina. Amen. Pa mai leo le tama ingo ua tala noa. I nā tātou whaia ia le pā i Jerusalema. Aua nei whaalumaina pēr i tātou. Tō alo, o le luma o le Kerisiano. Amen. Pā o na tupu le a whaolisi tianga. A lai tāte oa i le lotu aua amele kalesia so anu. Ua tangi lotu le toa lima le na o atu. Amen. Tau pou fo ia to se fulina. E o atu ua local whaitutoa. Ua tāpunia al whaitutoa. Ona whetā ngisi alea. Yesu e na mātou perfectani. Na mātou whaia ngā ruenga. Whaia wābenga i lo suafa ma lo ngoa. Pa mai Yesu o te lei loa o tau. O le winga tonu le wha mai ia ne emia. O mai ia. I nā tātou whaia pā Jerusalema. Ina ia, aua ne i whaaluma ina i tātou. O Jerusalema, o i mata leo le atua, o i e tu uai le suafa o le atua o Jerusalema. Tola mona, o le aua matua i ate oele i tu ainga e tasi. E le o oe, ona o lau au auna o tā mita, malo a ai o Jerusalema. Ole a ai e tu uai lo suafa. Amen. Io mai lea nganga pa ia, o lo i tonu ia te oe lea nganga pa ia. Amen. Ole suafa o Jehova, lea tua, soifua langa o ia o lea tua. Amen. Pa mai lea, ua o tau watu fo ia te ila tau ile a ao o Jehova. Lona tonu ina tu la ia, ina ta tau whaia ia. Pa mai leo le vaenga lona wha, ona la tau wha malo losi ai lea, i le nei ngā ruenga. O le vaenga lona tonu e te mau al whai upa sunu iwa e o al whai upa lua se fulu, e le tonu o whetau tonu a mari tātou teimi so. Al peisa wha soa. Nali, nei, tātou wha se. Amen. So se mea fōua, makauria la o le whai upa sunu iwa e o al whai upa lua se fulu. Le ala ua tūla e mai ai le au sane pārata oili si vaenga ngai tau rono ia sa amori any new things always
i opposite e ia le au te so se mea poua tala me lame amen ma tauria o le taimi fo ina o ai ia le tamo tenu papelu le amatanga o ngalun whanongo atu lau a whakasi le ai tonu sa mawia u whain ngalun lenga o amen a lea whau o taunu watu ia ne mia a lea whau o ifo sane parata o le horono o tō via le au nare sa a moni mangeng nge sepu le a rapi o na lātou tau wemu mai lea i a te mātou ma ino mai ai sea le angana Natalia le tupu ane ta seta le lātou tusi le ngā lenga ta fia le ngā wenga a selu papet le se funu lima tausanga ta fia i ngā wenga Aina toi patanga atu ai e tā riu, maku resa, ia maane tā seta, e toi whaile ngā wenga. Ia ngā leio na whaa, complete le le ngā wenga. Ale whau toi atu la wale ia. Toi whaala me lambe. Ara wi ngā leo re whiri. Sau e whaala me lambe se mea ua whaia mole ali. Amen. Tātou ngā rua whoi mole atua molona malo. Ia ua e masani. Ia le teime whaasala vei e whili ati o e ma. Amen. Ai a whaatu muina i tātou e le nganga pa ia le anga whea ngai ma le mauai o le maipuna. Amen. O le ata foi le tātou te manu maloa. Ma nei ia le tala ia avea o e matangata ua whaatu muina i a ke riso. Amen. O le tala le a paulo i le kalesia. E lao i le la o le tangata o le vaanga umalea e tupunga mai a i sa maheli le wali ia ia po lenta ua mai le salam o le balis fulu tolu veu peono o le ausa a karaha lona winga matau lia foi o a karaha tina o i sa maheli amen o le leo mai e matau lia foi la a foi o le au na amoni e tupunga mai la le tamale o tovia i o le whana walota Tangor whana walota teini foi e tupunga mai ai a moni ma. Moapi. Amen. A lea a mai ile to tolu lea. A tau lia foi e yeli ta fatolu e sa tani joa. Moni lo. O le perfecta pelo. O sa tani, o le te moni. I e foi ta fatolu e leli. A sili au na whaia ina ia Yesu. Moni lo. A lea foi o mai le ta fatolu. Mai le to tolu lea. Ma o ngā mai e le whiri i e whaala me labe le ngā ngā lea tu. Al mana ia o le tala ne mia na whai ai. E le aiso o tau tofi i Jerusalema. E le aiso o tau pule i Jerusalema. E le aiso o tau whaamanatunga i Jerusalema. Amen. It's the authority da wai. Io. Te loa a o ina e talia Yesu ke risa e whai mali i mpao. Amen. A batu le le whai mai ai. Ia Yesu, o no tos atule ia te o tau le pule. E soli ai, ngata ma a karaba. Tala noa i fili mana ali. E whaala be lambe i lau au nanga, ma le tātou au nanga. Whaala be lambe i lau whaatali-talinga, ma le tātou whaatali-talinga. Tātou mata i le lalulangi ma mea ua tutupu mai. Tātou whaafitai ai lea i lea tua. Whaatau nuina la ana fionga. Perfetanga o perfeta mai ai le au perfeta e whaafetai i le atua e le pepelo le atua i ana folanga ma ana whaamonianga ua fola mai i a te oe ma amen a le ngā tangi ting i le tamaita i o Rasela mai le Iova i a Rasela au e te toi tangi Amen. O te toe whaafo i ina lau whanau i lona lau elele. A leo toi a mata. Kua promise mai lea tua e toi whaafo. Aisia, nano le pele a lea tua e pefona i ei ma pele aso a. Ia, moni lava. Ia peisa u whaapopo ia na whaau mai lo leo tātou a malu tai. Ia leo whetau ia ma le tātou. Ia le tua mo le whaasoa ma tūlanga le whinangaro whaavaru nita au. Whaafonga po i lea tunu. Pe fona e tāwan le la se tala whanau noa le tātou o unanga. E o una e tātou ke le maua le whaamai moe. Ma le ola e whaamavau.
e na fio mai e sui pua ngai tele ni fta ia mai e le lalolangi le nei ia o le ata lava le pe on ma tau whaamatala ina tule mai e mia e tule me foi e sui le lalolangi na ia whaia se le leinga mo i tātou whaun tātou mo i leo lai whaabau a stala whaana noa e te ina tātou whaito a whamai o te leilo o tō a le na nui a tangi le tangi tuai a le no fwai a na o whaia e su na o whaia lo whina ngalo oi no wasiasi whamai siu o te leilo tala whaana noa a o whea o mena o ngarue le ai o le whaamisino matonu lai le atua Samoa a e fiola sa ili leola sa ili la fionga le atua sa ili Yesu e whai mawali i mau whaora e peo na ngane tui pēr nei pō kalama ma o unanga ile nei i vai aso uma maso uma lava te papunga le upore atua a e poto whai sau whiwhini ora sa tu leulan nei pēr i ele e pei ona ina ngano le atua e toe fuatai lo na nuu o Israel o Jerusalem e wha pēnā foi o e maa le ngā tātou te whae le tonu ai te leo tein le foi tala noa mai le tuspa ia e whawhitu ma furu ma fitu pa uli ke visiano amen so e mana o mia le toe fuata inga le foi tala noa mai ei Paulo e mana o mia le toe fuata inga o tātou loto amen awane i manu malo le fili amen e le tau whai ina ia tātou alo ese matulanga tātou te le mawai se le leina po se le mawai se toa file mu ai tala noa oi le atua i loto e mana o mia le whātou munga le ngānu pa ia toi fuatai ai o tātou loto amen ina ia a o fio mai le li a o whapena o na tātou whaia lona whina ngano amen Samoa ia ole au nanga na Global Kingdom TV channel ia ilana por kalame o le malu tai au whale nganga ile nei tai au amen ia ai fo i se ngana wasala ma ua le tau tamali i lau whaafonga anga ia whaamanga lo mai le au nanga a o le mana onga o le au nanga aua ne i o tātou whano a ia tātou maua leola e whaamabau e au wala i le talia o Yesu Keriso e whai maali i ma whaola i lo soifua mo lo mātou wola fuanga whai o le nei aso ia anga le leile li praise the Lord i lo fafo ma le ulfale ia o sauninga foi tau le li i nisi o atunu pe o le lato waso sa pati le le ia anga le leile atua i sauninga uma amen ia toi ti mai lau na au i le ai mainu e ma mao le ala patumunga le aso an amen amen a fai fo o se vali le nei tai au ia mana tua sa fangu bai haleluya ia ata fo i le tula tonu anga i le fa ia toi tune up mai lau telefoni ia ale au nanga si o matu uso ia mai unga pono mafiti ia masio matu tamaya anai tai le tua o maua le avanoa fa soa atu ai le tama ia a o maua le avanoa manu ele fa tau uina le tala petelu manu ele ave seina au ile nei fale a tanga mai petelu ia i no fo ia na le fa tanga ile tua Paulo ia amen e wina vai no to lo le upumo ma u fa tu ma wina fo yo to le upumo o te fa tu a tu pe ia te o to manuele ave seina ile nei fale a pitanga e pei ona fa ai lo mai ele ali ia o se tau tinonga ola le amen o lo mau ai mata o tau sanga o petelu te milen tu si mai ele luar petel wei bas fu marban lona soifu amen praise the Lord faisa tala mo Yesu amen pa una ai lo soifu malata so bona fa te tele ata mai la upu swafa ia tu maulamba ia te oile vi inga amen pa muia i sia matu CEO so ia pa fenga ia Mike malfaitua male au fainga wenga por kalami fai fo yo le yaso yau au na wo yan anga le lei mai fa muia i lau fa unga
Ia oa ma le mana lau upu, maua sia nganga, whaoleina sia nganga, o oe malo malo, wha malusia fo i nganga, o le au whātua mo oe malo malo ke wisi. Whaamunia mai i lo watuno, ne si fo teime maua haile nei au nanga, anga le lei mai whaamunia. Whaamangano so maftu whaale tonu tama, ai atu mau iate, oe le vi inga nei se iwanto le whaamabau lama. Amen. Amen. Ia mai maua nei mai Wellington a wana wai mai tau le le fale le. Amen. Ia tau watua ia te o ia o ta mai te au le laua. Amen. Ia manuia fua whai o le nei aso. Ia mai maua nei mai Wellington. Ia ma te whape atu tō France fua manuia le nei aso. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.